Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphanta hedi neli asap sawet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri iklo. Lasi pini avideo abang ke lalo, pini avideo nelitum mane breakfast kechoi hedi kopima lasi neli ke nangliphan ta share pon ikji pu, pini pasta si bonaiji pu, lasi kosonsonsi neli pasta bonai ma hedi. La neli nangliphan ta nangpaklang pon ikpo pulo, nangliphan ta share pon ikpo pulo. Lasi dak pele pangcheng ponthu ikli nang te. Jo lahelo jo pasta, lapen laphan macaroni puta pupu he. Chupi ason hedi. Jo neli nangpaklang ikpo, jo lake chupi ason pulo ke. Chepadum krai. Lason kaprek kaprek a-style ta do he, dingjor ta do. Lapen asap sap chichi chichi ta jat ta do. Lapen dak lang pasolo mati di, lang solo, lang aklok tetlo, ladak si neli la macaroni pasta abang hedi, dak jok-etpo pute ta. Lapen hala noodles kabonai lapen la pasta le bonai sita hedi lason jangthu asapso dung chonni. Mate hala pacherap le aphan hedi, cherap hedi ti mati latum. Pamen bom ma, kini hala vegetables an abang thik bompo. Jo lapen la itha, la pura men pamelo. Athe hala ane la macaroni jokje ako ekdom pini mati di lang parklok tetsi kejok mati di, amatsi labang men dapranglo he, 2-3 minute pen amatsi mendetlo. Lapen chinir ta chinir elo jo la itha. Athe hala jangthu pidetlo mati di, jangthu le pipe the di la ekdom chinir lam lam pu lasi la jangthu abang. Pidet amatsi chinir detlo he, ne non gas abang off chekpo. Lapen ladak kejok dunia seng an ke la pahai helo, harsun ke-er bokbok, lapen la kethengbon, la voti duita pidunji, la anchotlo pidunji ke, baki jat pipelo. Lapen la kerahi sodaklo mati di, jangthu pi-etlo. Lapen ladak ne non voti, la voti duita ta dak. La voti duita ta hedi ladak panghang-et pi-etpo, lapen la duita ta son arnu rokrok hedi, anke lako ulai thu-etpo kerahi pen. Lapen non ne la vegetables anta ladak kevang nim pakak aphan hedi, asapso bhaji hoi ba hedi, arnu hoipo. Ladak thengbon, bokbok, lapen piyaj, lahai la gutei ta lason arnu etpo, akevang nim pakakpo. Laso aphi si hala macaroni abang jok unpo. Jo la itha color kelang me hedi, neli ladak ajat pipe lang, la vegetables anchot lang kepi dak hedi. Lapen non ne ladak a-taste aphan hedi, ingti dovek nei mati di, lasi ingti si pilo ladak. Samos hini asonsi pilo he, asamos bihek mati di. Lapen non ne la gutei ta ekdom mix pamepo, bokbok, laha piyaj, thengbon, lahai ta hedi, asap men hoi hoi saide lo sop ta. Lapen non ne ladak hedi, la macaroni pasta abang hedi, ladak jok un-etpo gutei ta. Lapen non ne ladak kopi pima masala kejok-i an ta hedi non jok-etpo. Ladak biri keduk joklo, samos isi. Lapen ladak adha samos ne garam masala pidun. Anpar ke la gutei ta hedi mix pamepo. Lapen gas ame abang ke ne ekdom pabihek pensi ketun he. Gas ame pathe-olo pulote sekha kathek mati di. Lapen ako ne ladak pidun thui soya sauce, asapso color aphan hedi, tharmi de pidunde den mati di, lasi la soya sauce asapso dungchomlo. Adha cup bak hedi, akup pen adha cup si pidun ladak. La gutei ta mix pamepo, alomso ko lapu padopo. Lapen jo lang itha, puthot ne ako kangvoi thulo hedi. Ekdom color abang ekdom langmepiklo, lapen soft piklo, la macaroni ta hedi. Laso apot nanglitum gakhir pen le chota chok, adhok atum ke gakhir pen ta kabonai ta do. Neli ke masala pensi bonailo, vegetables pen. Lapen ladak ne amo karnu tang voti do mati di, laso voti ta ne ladak add dundetpo. Ke la gutei ta ako mix thu pamepo. Oh, lapen ako eson alam hedi, ladak nanglitum sauce he, tomato sauce lata use dun me. Neli along ke tomato sauce avedet amatsi neli pidunledetlo. Tomato sauce pidunlo pulote hedi, ansose ako gravy dopo, lang ta langme-upo, cho ta chomethupo. Lapen la neli ketun ke men-etlo. Dak sauce, neli along sauce avedet mane sauce pidundedetlo. La neli along kopima kedo hedi, la-ansi pidun chotlo. Men-ik-etlo jo. Anke la gotei ta plate along thong-etpo. Ladak kaprek kaprek vegetables ta add dun me lang, jeneba capsicum, carrot lahai hedi. Neli along ke avedet mane la-an chot kipidun.